तो मेरी माँ ने दिए, पर इसे ज़िंदा मेरे तातों ने किए। अगर ये परछाई ना रहे तो? तातो, आपका और अपुन का ये जो बॉन्ड है, बहुत बहुत प्यारा है। भगवान मसीहा भेजता है, and this is what it is. Hello Mising régam, silokké anu video sopé kumríksudung. Ngolukké omé very talented, very excellent Appun Pegumé nolu kapé ayang billungaji ako noluk kolok ayangko Appun Pegumé lagidungko. Édé ayadok légangé Appun Pegu bí lang Appunké tato bí social media lopé update ektangko molíktakko. Édé update dém noluk kolopé silo boma bila gídungko. Odokké guys, sémípé lodísém anu anu update panam légang ngok channel sém subscribe té, like té, odokké sé video sém nolu share toka, ngoluk olokom sok Mising tani paropé. Video sém dainapé start bomna boy. Takam Misingém kumpa sudung silo Appun Pegu bí lang ngo, ngolu noluk kolok, siddíko nolu ngolum kosto ila ila vote dém bibilung. Supak sin nolu édémípé Appun Pegumé kangkanopé vote dém bibila, apir kosin cancel momapé, aru besi angko, agot kamiam besi angko vote dém bila, jikaila gílarokupé, jikil gílarokupé nolu Appun ngolum vote dém bibilang. Édé Mising réngamém ngolu takam nopé lupa sudung. Kapilané, Appun Pegu supak top 5 dok píngapé airupé vote dém lagidung, édé vote dém nolu édé ngolum kosto bibitagí aru édémiam sin kosto yala bibila, silo ngolum sé Mumbai City sokké top 5 dok gíla, finalist la gílarokupé nolu ngolum akhirbad ko bila sé Appunmé kangkanpé vote ko biteka, vote dém nolu mitpansuyoka, mitpansu lungagom sin jate ngolum silokok kako kinsulangkula nolu Appunné édé vote dém bilangkula Appun Pegum jikai lík bilang. Appun Pegu nom booth number dém lubiyépé, édé booth number dém nolu tattoka. 9152915242. No odo miss call émin bilada, odokké G5 app doin vote bilada. Mising réngam.